papy, comment t'as rencontré Brassens? Ah, ça remonte à très longtemps. J'étais tout jeune, j'avais peut-être 14-15 ans et je suis tombé amoureux de ses textes, de la manière dont il interprétait ses chansons et j'ai jamais quitté cet amour pour Brassens. Et est-ce que tu pourrais nous chanter une chanson? Avec plaisir, oui. Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne vaudrez guère mieux. Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne vaudrez guère mieux. Le temps aux plus belles choses se plaît à faire un affront et saura faner vos roses comme il a ridé mon front. Le temps aux plus belles choses se plaît à faire un affront et saura faner vos roses comme il a ridé mon front. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On m'a vu ce que vous êtes, vous serez ce que je suis. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On m'a vu ce que vous êtes, vous serez ce que je suis. Peut-être que je serai vieille, répond Marquise cependant. J'ai 26 ans, mon vieux Corneille, et je t'emmerde en attendant. J'ai 26 ans, mon vieux Corneille, et je t'emmerde en attendant. Bah écoute papy, on est à côté d'une rivière. Tu connaîtrais peut-être une chanson de Brassens qui parle de l'eau? Ah oui, bien sûr. Laquelle est-ce? Écoute, je vais chanter quelques Alors allez. couplets. Dans l'eau de la claire fontaine, elle se baignait toute nue. Une sorte de vent soudane jeta ses habits dans les nues. En détresse, elle me fit signe pour l'avertir d'aller chercher des monceaux de feuilles de vigne, fleurs de lys et fleurs d'oranger, avec des pétales de rose, un bout de corse je lui fis. La belle n'était pas bien grosse, une seule rose a suffi. Avec le pampre de la vigne, un bout de cotillon lui fit. La belle était si petite qu'une seule feuille a suffi. Le jeu dut plaire à l'ingénu, je trouve que c'est une belle chanson qui fait penser à l'eau, qui fait penser à l'endroit où nous sommes.
soir, papy, j'ai entendu une musique sur le mariage. Est-ce que tu la connais? Ah, tu veux parler de la marche nuptiale? Oui, oui, bien sûr. Et ça te dirait de nous chanter un petit extrait? Ah, avec plaisir, avec plaisir. Mariage d'amour, mariage d'argent. J'ai vu se marier toutes sortes de gens. Des gens de basse source et des grands de la terre, des prétendus coiffeurs, des soi-disant notaires. Comme je vivrai jusqu'à la fin des temps, je garderai toujours le souvenir content du jour de pauvres noces où mon père et ma mère allaient s'épouser devant monsieur le maire. C'est dans un char à deux, s'il faut parler bien franc, tiré par les amis, poussé par les parents, que les vieux amoureux firent leurs épousailles après longtemps d'amour, longtemps de fiançailles. Cortège nuptial hors de l'ordre courant, la foule nous couvait d'un œil protubérant. Nous étions contemplés par le monde futile qui n'avait jamais vu de noces de ce style. Salut, ça va? Oui, Alors, on se retrouve dans les montagnes? eh bien oui. Ah, tiens, je vais m'asseoir 5 minutes. Assieds-toi. Ah. Donc, tu es toujours fan de Georges. Alors, est-ce que tu joues encore de ces musiques? Tu composes toujours à la guitare? Enfin, tu reprends ces musiques. Tu ne oui, composes pas. Je compose pour moi-même, oui, occasionnellement, mais je joue surtout des chansons de Georges Brassens, parce que j'ai toujours... je ne sais pas pourquoi d'ailleurs, je ne saurais pas vraiment l'expliquer, ça remonte à très très jeune, j'ai toujours... j'ai été attiré par ce chanteur, par ses textes surtout. Donc, est-ce que tu penses que tu serais capable de quand même me dire qu'est-ce qui t'a donné envie de reprendre les chansons de Georges Brassens et pas de Michel Sardou par exemple? Comme je te l'ai dit, c'est parce que quand j'étais tout jeune, je sais pas, moi ça remontait peut-être, j'avais 15 ans, 16 ans, l'âge de Maxime, et j'ai été attiré par les textes qui pour moi étaient d'une importance capitale, qui étaient très bien écrits, et peut-être aussi par le personnage qui était un peu renfermé, un peu triste, un peu mélancolique. Donc je m'identifiais certainement à lui sans m'en rendre compte. Et puis après, j'ai continué sur cette voie-là, quoi. D'accord. Et alors, quelle est ta musique préférée de Brassens? Ta chanson? Bon, il y en a plusieurs. Bon, c'est par période, je pense. J'ai des périodes où je chante certaines chansons, et puis des périodes où je reprends des chansons plus anciennes. Mais je pense que c'est par période. D'accord. Mais ce qui m'intéresse au-delà de tout, c'est surtout la manière dont il raconte ses histoires
qui est une manière qui est tout à fait originale d'une part. Et... De quelle manière raconte-t-il ces histoires? Mais la manière dont il écrit, c'est-à-dire c'est pas aujourd'hui, je suis un peu désolé de le dire, mais bon, je pense que les chansons d'aujourd'hui, on les écrit très facilement, sans prendre... sans de réflexion profonde. Sans de réflexion, sans penser à l'écriture, alors que Brassens, lui, il pouvait écrire une phrase, et puis cette phrase, il pouvait la retourner des dizaines, des centaines de fois, et une phrase pouvait rester pendant 6 mois dans un cahier, quoi, avant d'en faire une chanson. Dis-moi, Papy, est-ce que Brassens, il faisait des chansons sur l'amour? Ah oui, il a chanté... Tu connais une que tu pourrais nous chanter? Oui, j'en connais une. Malheureusement, le titre, c'est « Il n'y a pas d'amour heureux ». Ah, en effet, eh bien... Mais... ça reste à prouver, hein. Ça reste à prouver, voilà. Rien n'est jamais acquis à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit ouvrir ses bras son nom et celle d'une croix. Et quand il croit serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans âme qu'on avait habillés pour un autre destin. À quoi peut leur servir de se lever matin? Eux qu'on retrouve au soir, désarmés incertains, dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé, et cela sans savoir nous regarde passer. Répétant après moi ces mots que j'ai dressés et qui pour tes grands yeux tout aussitôt mourir. Il n'y a pas d'amour heureux.